Estoy aquí. ¿A qué hora empiezo? Pero solo un ratititititi. En esta noche les traemos una noticia de primera. Hemos rescatado una niña de las aguas del mar. Una niña que fue criada y educada por los delfines. A ver, cuéntenos, ¿qué se siente haber sido criada por unos delfines? Precioso. Precioso. ¿Y qué le parece ahora su nuevo mundo aquí en la tierra? Fuera de las aguas del mar. Es mejor porque respiro. Respira. ¿Y en el mar cómo le hacía? Así como bubucha. No respiraba nada. Nada. Tenía Nada. que ponerme una cosa al oxígeno. De veras. Vamos a ver. ¿Y usted aprendió a hablar el idioma de los delfines? Sí. ¿Es difícil? Nada. Vamos a ver. Háblenos en idioma delfín. Pero mirando acá a la cámara para que el público pueda apreciar. Vamos a ver. Quiero que diga buenas noches, estimado público, en delfín. Dios mío. ¿Otra vez? Vamos a ver. Ahora yo le voy a hacer preguntas y usted me va a contestar en idioma delfín. ¿Cuántos años tiene usted? Muy bien. Ahora dígame su nombre. Qué bonito ese nombre. Vamos a ver. ¿Y a la niña delfín qué es lo que le gusta comer? En idioma delfín. En idioma delfín me contesta. Eso es pescado, ¿verdad? Sí. Vamos a ver. ¿Y de tomar qué le gusta a la niña delfín? Coca-Cola. Rápido se hizo pícara usted, ¿verdad? Solo salió del mar y ya. Solo salió del mar y ya se corrompió tomando Coca-Cola. Qué bueno. ¿Y qué le gusta jugar a la niña delfín? Ah, le gusta nadar, ¿verdad? Bueno, esta ha sido